5 минутлӑх текен ӑнлав малашне тӗрлӗ ӗҫре ирхи канашлӑва пуҫтарӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, шкул ачисемпе вӑтам профессиллӗ вӗренӳ заведенийӗсенче пӗлӳ илекенсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ сӑмах пулӗ. Кашни тунтикунсерен вӗсем валли информаципе паллаштаракан кӗске лекци иртӗ. Шупашкарти 44-мӗш лицейре вӗренекенсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те парта хушшине ларса кӑсӑклӑ информацие итлерӗ. 11-мӗш А класс яланхи пекех урока хатӗрленет. Анчах паян хӑйне евӗрлӗ кун – тунти кун. Вӗренекенсен умӗнче те вӗрентекенсем мар, ачасем. Вӗсем информаципе паллаштараҫҫӗ. Урӑхла каласан, ҫӗршывра пулса иртекен пулӑмсем, уявсем ҫинчен каласа параҫҫӗ, кӑсӑклӑ хыпарсене тишкереҫҫӗ. Эпир шкулта вӗреннӗ чухне те класс ертӳҫи урок пуҫланиччен чи малтан пире ҫӗршывра, районта, республикӑра мӗн пулса иртнине яланах каласа паратчӗ. Хӑш чухне информацие хамӑра тупма хушатчӗ. Паянхи вӗренекенсем те ҫакӑн пек информацие урок пуҫланиччен илни питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Вӑтам классенче вӗренекенсен те урок умӗн ятарлӑ тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Унти занятисене лицей ӗҫченӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче ачасем Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсем ҫинчен, вӗсен хӑйне евӗрлӗ культури ҫинчен пӗлчӗҫ. Ку 5 минутлӑх урокӗ тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентет. Эпир пурте пӗр ҫӗршывра ҫуралнӑ, кунтах пурӑнатпӑр. Пӗлӳ ҫурчӗсенче информаци минучӗсене ирттериччен вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗпе ыйтӑм та ирттернӗ. Вӗсенчен 73% ҫӗнӗлӗхе ырласа йышӑннӑ. Палӑртмалла, 5 минутлӑх тени 5 минута пӗлтермест. Ирхи калаҫу 10 минутран ытларах та пулма пултарать. Чи кирли – ачасем информацие тӗрӗс ӑнланни. Малашне ҫакнашкал тӗлпулусене общество тата политика хастарӗсем те, ҫар ветеранӗсем те хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Николай Скворцов.